Borok munisani o langma bosok sinai thok thok bosok se tong thok thok aboni bagoi saka tongnai nono belai belai ke hammai maya pharo ani bagoi o sangsaro no o mahai nai thok thok langma romani bagoi tini hangbo bofa ongkha buforjani o bofa ongoi jora phaikha wansoka ke imang haino matango tini bo ang bofa ongkhano jorao kuno khaima thai koroi Obono khana sajoba mamani boma bofani kopal obono naithotok songsanni borokni langma Tam bật bọc xe. Oba? Bye. Bye juga pergi apa? Lihat jelas nih. Salam bu. Nako Oh. Phải từng năm bữa khỏi thành. Lấy ba. Cao giờ nó nước. Không được lẹ từ. Ba? Thành ra là mình có hay. Cô mua cũng không cho mày nó đặt quạt được Mas. Ano ta? Ta? Ta anak kata. Anak kata.